Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Еджапӏэщӏэр илъэсыщӏэм. Адыгэ-Хьэблэ пэщӏэдзэ еджапӏэ къэгъэщӏэрэщӏэжар гуфӏэгъуэм тету къызэӏуахыжащ. ӏэщӏагъэм хуэпэжым и фэеплъыр ужьыхкъым. Псэужамэ, нобэ илъэс 103 ирикъунут Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ Бакӏуу Марие. Куэшхьэблэ ныбжьыщӏэхэр Мэзкуу къикӏыжащ. Нэмыс къэфакӏуэ ансамблым Урысейм и пашэхэр Урысейпсо фестивалым увыпӏэфӏхэр къыщихьащ. Тхьэмахуэ кӏуам гуфӏэгъуэм тету къызэӏуахащ Адыгэ-Хьэблэ пэщӏэдзэ еджапӏэ къэгъэщӏэрэщӏэжар. Абы къекӏуэлӏат Къэрэшей-Шэрджэсым цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ министерствэм и лӏыкӏуэхэр, куей администрацэм щыщхэр, къуажэдэсхэр, егъэджакӏуэхэр, еджакӏуэхэр. Адыгэ-Хьэблэ и пэщӏэдзэ еджапӏэр илъэс щэныкъуэм щӏигъукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ яухуауэ щытат. Абы лъандэрэ къэгъэщӏэрэщӏэжыныгъэ ӏуэху зэримыӏам къыхэкӏкӏэ, капремонт программэ убзыхуам тету иджы ӏэмалыщӏэ куэдым тегъэпсыхьауэ къызэӏуахыжащ. Еджакӏуэ щищым щӏигъум хузэфӏагъэкӏащ щӏэныгъэр здызрагъэгъуэтыну тыншыгъуэхэр. Еджапӏэм и къызэӏухыныгъэм ехьэлӏа махуэщӏыр щрагъэкӏуэкӏащ зэхуэсыпӏэ пэшыщӏэм. Къэпсэлъахэр иригушхуэу къытеувыӏащ еджапӏэр иджырей оборудованэ лъэщхэмкӏэ зэрызэрагъэпэща хъуам. Апхуэдэ къабзэуи къекӏуэлӏахэм къыжаӏащ хъуэхъу псалъэхэр. Адэкӏэ еджакӏуэхэм зыкъагъэлъэгъуащ нэгузыужь щӏыкӏэм тету. Языныкъуэхэр усэ къеджащ, языныкъуэхэм уэрэд ягъэзэщӏащ. Гуфӏэгъуэм къекӏуэлӏахэм иужькӏэ щӏаплъыкӏащ зэрагъэзэхуэжа еджапӏэщӏэр. Ирикӏуахэщ пэш кӏуэцӏ къагъэщӏэрэщӏэжахэм, гу лъатащ еджапӏэр нэху, хуабэ зэрыхъуам. Ди еджапӏэр хуабжьу дахэ хъуащ ремонт нэужьым, куэди зихъуэжа, ди кабинетхэр хуабэ хъуа, нэхъ ягъэщӏэрэщӏа, яхъуэжа псорикӏи дахэ хъуа, сабийхэми дэри хуабжьу дигу ирохь. Тхьэ игъэпсэу мы ди еджапӏэр мыпхуэдэу ремонт хуэзыщӏахэр, хуабжьу дыарэзыщ, сабийхэри дэри хуабжьу дыщогуфӏыкӏ. Сабийхэм бзэр хъумэным щхьэкӏэ идогъэкӏуэкӏ лэжьыгъэ куэд. Еджэным къинэмыщӏауэ, кружковой работэ идогъэкӏуэкӏ, открытый урокхэр идогъэкӏуэкӏ, сабийхэм хабзэр яцӏыхуну, бзэр яцӏыхуну хуабжьу сэбэпышхуэ къытхуохъу кружковой работэр. Мис сабийхэм коридорым дей флъэгъуа, сабийхэм я гъусэу орнаментхэр дыщӏахэ. Мис мы стендхэми къагъэлъагъуэ сабийхэм адыгэ хабзэхэр зэредгъэджыр, сабийхэм я сурэт цӏыкӏухэр къыдолъхьэхэ, бзэр яхъумэну, бзэр яцӏыхуну. Бзэр хъумэным мыхьэнэшхуэ иӏэ, мис ди еджапӏэм едгъэкӏуэкӏ дерс зэӏухахэр. Сабийхэр хуабжьу щыгуфӏыкӏыу икӏи ягу ирихьу кружковой работэм къокӏуэхэ. Еджэным хуэдэкъым, сабийхэр нэхъ дехьэх кружокым. Я бзэр нэхъ къута мэхъур икӏи нэхъ хабзэр нэхъ кууэ щызэдогъэцӏыхур. Хабзэр хъумэным, бзэр яцӏыхуным, хабзэр яцӏыхуу а хабзэм тету сабийхэр ирипсэуным ар куэд и уасэщ. Бынунагъуэм сабийхэм бзэм дей щымыпсалъэкӏэ, еджапӏэм и дей нэхъ текъузауэ, нэхъ сабийхэр адыгэбзэ ящымыгъупщэжу зэреджэным дыпылъхэ. Еджапӏэм иджы иӏэщ сабий къэухьым зезыгъэужь ӏуэхугъуэм тегъэпсыхьа пэш щхьэхуэ. Апхуэдэуи спортым хуэгъэза плӏанэпэри зэпэщ ящӏащ. Нэгъуэщӏ щӏэ куэдымкӏи еджакӏуэхэр ягъэгуфӏащ. Мыпхуэдэ щытыкӏэм ирагъэува пэщӏэдзэ еджапӏэр щӏэнхабзэ утыкумкӏи екӏуу къызэгъэпэща хъуащ. Хьэбэз куейм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ къудамэм махуэ къызэднэкӏахэм щызэхэтащ ГИА экзамен лӏэужьыгъуэр зэрекӏуэкӏыну щӏыкӏэм ехьэлӏа зэӏущӏэ. Абы хэтащ еджапӏэ къэс и унафэщӏхэр. Ебгъуанэ классхэр къэзыуххэм къапэщылъ экзаменыр зэрекӏуэкӏыну щӏыкӏэм, мы гъэм зэхъуэкӏыныгъэу къыхыхьахэм щӏэдэӏуну къекӏуэлӏа районым и еджапӏэхэм я лӏыкӏуэхэм ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэм къахутепсэлъыхьащ щӏэныгъэмкӏэ отделым и ӏэщӏагъэлӏхэр. Япэщӏыкӏэ хэзыгъэгъуазэ псалъэр къыжиӏащ Хьэбэз районым щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ и къудамэм и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ. Зэпкърытхын хуейуэ упщӏэу тху нэхъыщхьэ дыдэу диӏэхэщ. Еханэм дей дытепсэлъыхьыну объявлениехэмрэ, ну, информацие доводить дыщӏын хуейхэм, школым яжетӏэн хуейхэмрэ. Сэ сыхуейщ нобэ мыбы щӏэсхэм еджакӏуэ, еджапӏэм и унафэщӏхэщ нобэ дэ дыкъызэхуэсари, еджапӏэм и унафэщӏхэм нобэ япкърыхьу нобэ зэпсэлъэныгъэр езым я къалэныр зэрагъэзэщӏэнум хуэдэу еджапӏэхэм ядэлажьэ еджакӏуэ гупым дей нагъэсын хуей, мис мы зэпсэлъэныгъэм щыжытӏэмрэ щытӏуатэмрэ щыдлэжьыну ӏуэхухэмрэ. Сыт щыгъуи хуэдэу ирипсэлъахэщ икӏи зэчэнджэщахэщ къапэщылъ экзаменхэр нэхъ зэгъэзэхуауэ, щыуагъэ къэмыхъуу егъэкӏуэкӏыным, зэрыхуэфащэкӏэ зыхуагъэхьэзырыным. Абы ипкъ иткӏэ зэрагъэзэхуащ ГИА-м хуэкӏуэу еджакӏуэхэр зыпхыкӏыну щӏэныгъэ къыщӏэгъэщ зэпсэлъэныгъэхэр щӏыпӏэхэм зэрыщызэблахынур. Зэӏущӏэм къыщаӏэта ӏуэхугъуэхэм щыщу етӏуанэ еджэгъуэ илъэс ныкъуэм и къэпщытэжыныгъэхэри къэухь ин зиӏэ зэпеуэхэм зэрыхэтхэми, нэгъуэщӏ куэдми къытеувыӏахэщ. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ, президент грант жыхуиӏэ саугъэтыр 202 илъэсым къызыхуагъэфэща, 204 илъэс лъандэрэ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым адыгэбзэмрэ абазэбзэмрэкӏэ кафедрэм и профессор, илъэс 203-кӏэ егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэм хуэпэжа Бакӏуу Марие псэужамэ нобэ щӏышылэм и щэщӏым илъэс 102 ирикъуну щытат. Еджагъэшхуэм теухуа фэеплъ псалъэр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Ноби блэкӏа гъащӏэм и фэеплъу Жьакуэ курыт еджапӏэм и пщӏантӏэм къыдэнащ еджапӏэшхуэкӏэ а зэманым зэджэу щыта 1792 илъэсым яухуа еджапӏэм и пасэрей унэр. Абдежт Бакӏуу Марие япэу и егъэджакӏуэ лъэбакъуэр здичар. Иджырей еджапӏэ зэрагъэзэхуэжар гур хигъахъуэу нэхугъэрэ дахагъэрэкӏэ зэполыдыкӏ. Егъэджакӏуэ нэхъыжьу къулыкъущӏапӏэм къикӏуа илъэсищэ гъуэгуанэм тету лэжьахэм я сурэтхэм къыхэщӏыкӏащ фэеплъ стендышхуэ. Апхуэдэ къабзэщ я тхыдэжьщи, жьакуэдэс цӏэрыӏуэхэм я плӏанэпэхэр здиӏэр. Иджыпсту абы кърахьэлӏэ къудей Марие теухуа материалхэр. Хуабжьу Марие Исхаковнэ и лэжьыгъэшхуэ еджапӏэм щилэжьащ. Гъэсэныгъэм ехьэлӏауи, еджэныгъэм ехьэлӏауи, методикэр зыужьыныгъэм ехьэлӏауи. Начальный классхэм щхьэкӏэ псалъэм папщӏэ абы гъэсэныгъэм и дыщэ жыг жыуэ тхылъ цӏыкӏу пасэ дыдэу итхауэ щыта. Адыгэ хабзэхэр иту, адыгэхэм сабийхэр зэрагъэсэн хуейр, хабзэ зыщӏэтпӏыкӏын хуейм теухуауэ книгэ хьэлэмэт цӏыкӏу ипэ дыдэ къыдигъэкӏауэ щыта. Апхуэдэ къабзэу адыгэ этикет жэуэ класс щӏыб еджэныгъэхэм папщӏэ етхуанэ ебгъуанэ классхэм сабийхэр зэрыдгъэсэныр, сабийхэм дазэрыпекӏуэкӏынэхэр иту книгэ гъэщӏэгъуэнхэр, методикэ чэнджэщхэр къыдигъэкӏауэ щыта. Абы пэмыщӏыжу къапщтэмэ учебник дызэджэ, иджысту даже ди сабийхэр зэрыдгъаджэ учебникхэм я автору Марие щытщ. Жьакуэ курыт еджапӏэ нэужьым Карачаевск къалэ дэт пединститутым иджыри щеджэ щӏыкӏэт егъэджэныгъэм ехьэлӏа къэхутэныгъэ, методикэ лэжьыгъэхэр итхыу щиублам. Апхуэдэурэ научнэ лэжьыгъэми хэша хъуат Бакӏуу Марие. Научнэ материалу къытрыригъэдзар щитӏым ноблагъэ, зэреджэ тхылъу тху, зэреджэ методикэ тхылъу пщыкӏутӏ, адыгэбзэ зыдж студентхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ папщӏэ тхылъхэмрэ программэхэмрэ. Апхуэдэурэ езым и кандидатскэри зэфӏэкӏри, Карачаевск дэт университетым адыгэбзэкӏэ кафедрэм и профессору 202 илъэсым лэжьэн щӏидзат. Кандидат цӏэр къыфӏаща нэужькӏэ едгъэблагъэри абдей куэдрэ илъэс куэдкӏэ лэжьащ. Адыгэбзэмкӏэ тхылъхэр къыдэгъэкӏын щыщӏамыдзам щыгъуэм езыр игъэхьэзырагъэххэу щытат етхуанэ, еханэ классхэм къыдэдгъэкӏынщ. Сэ къызжиӏэу щыта уэрэ сэрэ дызэгъусэу дыгъэтх, абы синтаксис хэтынущ, глагол хэтынущи, абыхэм ехьэлӏауэ уэрэ сэрэ дымытхмэ, зыгуэрым яхуэтхынкъым, жиӏэу апхуэдэу гумызагъэу. Марие компьютерыр щызэригъэщӏэжар абы цӏыхур абы и ныбжьым пенсэ щыкӏуэ зэман жыпӏэ хъунут. Сыту жыпӏэмэ, компьютерхэр нэхъ къыщежьам, абы и фӏыгъэр къицӏыхуа иужькӏэ, уеблэмэ Къэрэшей-Шэрджэс университетым кабинетхэм, кафедрэхэм псоми компьютер яӏэтэкъым. Езыр типографием кӏуэурэ, кӏэрытӏысхьурэ, елъэӏурэ компьютер зэригъэщӏауэ щыта. Компьютер зэригъэщӏа иужькӏэ итӏанэ нэхъ псынщӏэуи елэжь хъуащ и ӏуэхухэм. Абы къинэмыщӏауэ мис дощӏэ тхакӏуэшхуэу зэрыщытар Марие. А егъэджэныгъэм къинэмыщӏауэ литературнэ лэжьыгъэми куэду хэлэжьыхьащ. Мис апхуэдэу сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ, сытми, сыт ищӏэми зэлэжьар адыгэбзэр игъэлэжьэну, адыгэбзэр щӏалэгъуалэм яӏурылъхьэну. Мис апхуэдэу псэемыблэжу пылъащ Марие. Литературно-художественнэ творчествэр зэригъунэгъуу щытам и щыхьэтщ Марие зыщыпсэуа унэм художественнэ тхыгъэхэр зэрыт тхылъхэмрэ журналхэмрэ куэду зэрыщӏэлъыр. Нтӏэ, еджэныр зэрыфӏыр дэри дригъэджэну хуейуэ, дэри фӏыуэ дыщытыну хуейуэ. Сэ сцӏыху мыгъуэрэ, щхьэж и насыпти, Марие ар и насып къихьащ, дэ нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэхэмкӏэ дрилэжьащ. Ипхъуи и шыпхъуи егъэджакӏуэр куэдщ. И хъыджэбзищри егъэджакӏуэ, щӏалэри егъэджакӏуэт. И пхъуищри егъэджакӏуэу иджыри мэлажьэхэ. Ну, щӏалэ мыгъуэр иӏэжкъым, ауэ абы къилъхуа и бынхэри, и нысэри егъэджакӏуэ иригъэджэжа, къиша иужькӏэ иригъэджэжа абы хущӏигъэхьэри. Апхуэдэу хуабжьу, хуабжьу адыгэ лъэпкъым зыгуэрэ ищӏэмэ, зы фӏы гуэрэ къахинэну хуейуэрэ дунейм тета. Моуэ-щэ зыгуэрэ щыжиӏэкӏэ ар игу дыдэм къыбгъэдэкӏт, и псэ дыдэм къыбгъэдэкӏт. Псоми а адыгэ хабзэмрэ адыгэ щӏэныгъэмрэ адыгэбзэмрэ псори тыншу иригъэщӏэну, псори псоми яригъэӏыгъыну, яригъэцӏыхуну хуейт. Псори гъэсэныгъэ къытхилъхьа, псори дригъэджа нэрыбгиплӏ дриӏэти. Тхэн закъуэратэкъым фӏыгъуэу хэлъыр ди анэм, унагъуэ фызт. Жэм джэдхэр зэрихуэу, фӏыуэ пщафӏэт, дэт, ӏэлъэщӏ оренбургскэ платки жыхуиӏэхэр истри, парэми щымыщӏыфым ищӏт. Ахэр ищӏт, бохуцейхэр тхуидт, ахэр хидыкӏыжти тщыгът, кофтэхэр тхуищӏт, пыӏэхэр, шарфхэр, она своими руками, ну, ищӏти, ахэр тщыгът. Апхуэдэу ди адэ-ди анэр зэгурыӏуэу хуабжьу къэпсэуащ, щапхъэ дахэхэр дагъэлъагъуу, ину зэи зэпсалъэтэкъым. Пщӏэ къыхуащӏу, щхьэ къыхуащӏу апхуэдэу дыкъэпсэуа. Мыдкӏэ дуней тхыгъэхэр къигъэна, лъэужьышхуэ адыгэ лъэпкъым къахуигъэна, гукӏэ ихьт, вот, ну, псоми яцӏыхуну, ялъагъу адыгэ лъэпкъым яхуищӏар. Абыи дрогушхуэ, ди щхьэр ину ирыдолъагъуж. Иджыпсту мыхъумэ, апхуэдэу, ну, ди анэр тхакӏуэ, ди анэр мора мыра жэуэ жысӏакъым, ауэ нобэ жыпӏэн хуейуэ собж. Къаруи псэи иӏэр адыгэ лъэпкъым хуищӏэфу пари къимыгъэнауэ собж. Дэри бынхэр дыхуэарэзы, гъуэгу дахэ, гъуэгу захуэ, гъуэгу нэху дытригъэхьа. Урысей Федерацэм цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ и Министерствэм и унафэкӏэ къыдигъэкӏа методикэ тхылъхэм я гъусэщ лъэпкъым, хэкум хууиӏэн хуей лъагъуныгъэр щызу къыздигъэлъэгъуа художественнэ тхыгъэхэри. Бакӏуу Марие Урысейм и егъэджакӏуэ нэхъыфӏ фӏэщыгъэцӏэр къыхуагъэфэщат 2002 илъэсым. Къэралым и нагъыщэ лъапӏэхэри ахэм я гъусэт. А илъэс дыдэм Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я союзым ящтат, Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым и адыгэ-абазэ филологием и кафедрэм и унафэщӏу щытат илъэс бжыгъэкӏи. Зигъэпсэхуну тӏысыжа пэтми, научнэ егъэджэныгъэ, жылагъуэ ӏуэхухэм жыджэру хэту и дуней гъащӏэр и кӏэм нэса щхьэкӏэ, дунейм къытрина и ӏэдакъэщӏэкӏхэр псэунущ адыгэр псэуху. Къардэн Заремэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Еджагъэшхуэ Къалмыкъ Юрэ и фэеплъ зэхыхьэхэр щӏышылэ мазэм щокӏуэкӏ Хьэбэз куейм и еджапӏэхэм. Ар зи хьэрэчэтри къызэзыгъэпэщари цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ и къудамэращ. Апхуэдэ къыкӏэлъыкӏуэ зэӏущӏэр здызэхэтар Юрэ зыщалъхуа и къуажэращ. Феплъ Абазакт еджапӏэм щытетхам. Къалмыкъ Юрэ и фэеплъ зэхыхьэр Абазакт еджапӏэм сыт щыгъуи хуэдэу щаублэ еджапӏэ музейм. Мыбдеж еджакӏуэ цӏыкӏухэм къызэхуэсахэр хагъэгъуазэ лъэпкъым и къуэ щыпкъэм и гъащӏэмрэ и гуащӏэмрэ ехьэлӏа хъыбархэм. Плӏанэпэ къэс гуэшауэ ягъэпса пэшым зэхэхауэ нэӏурыт щащӏ Къалмыкъым и сабиигъуэри, щӏалэгъуэри, ищхьэ еджапӏэм щигъэкӏуа илъэсхэри, унагъуэ щищӏа гъащӏэри, здэлэжьа къулыкъухэри. Хьэбэз куейм и еджапӏэхэм я лӏыкӏуэхэр хашэ цӏыху къызэрымыкӏуэм и дунейр ухуауэ зэрыщытам. Абазакт еджапӏэм хабзэ зэрахуэхъуауэ шахмат зэпеуэхэри ену къызэрагъэпэщ. Мыбы щызоныкъуэкъу районым и еджапӏэхэм я еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Зэпеуэри фэеплъ хуащӏ Къалмыкъым. Цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ къудамэм и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ цӏыкӏухэр трегъэгушхуэ текӏуэныгъэм икӏи Юрэ я щапхъэу ехъулӏэныгъэхэр зыӏэрагъэхьэну йохъуэхъу. Адэкӏэ Къалмыкъ Юрэ и илъэс бгъущӏым ехьэлӏа ӏуэхугъуэм щыпащэ классщӏыб дерсым. Пэублэ псалъэр еджапӏэ унафэщӏым ират. Ди щхьэ ину иритлъагъужу Къалмыкъ Юрэ и цӏэр зэрихьу школым дыщолажьэ, ди сабийхэр идогъаджэ. Къэпсэлъэныгъэхэм щыжаӏэ Къалмыкъ Юрэ я гум зэикӏэ зэримыхур икӏи щӏэблэм абы и щӏэныгъэр я гъуэгугъэлъагъуэу къызэрыдрагъэкӏуэтейр. Езы ныбжьыщӏэхэри иригушхуэу щоджэ я къуажэгъу цӏыху щэджащэм и цӏэ зезыхьэ еджапӏэм. Къалмыкъыр зыхэта хабзэ къулыкъур темэу къыздаӏэта классщӏыб дерсыр яублэри, ебгъуанэ классым щеджэхэр зоныкъуэкъу я щӏэныгъэхэмкӏэ, лъэкӏыныгъэ мыӏейхэри къагъэлъагъуэурэ я жэуапхэр щӏэзыплъыкӏ жюрим ирагъэпщытэж. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, гупитӏу гуэша ныбжьыщӏэхэм я жэуапхэр зэхуэдэ мэхъу. Къэрал хабзэм зэрыхащӏыкӏыр зигу нэса егъэджэныгъэм и ветеран Дагуэ Бетӏал фӏыщӏэ яхуещӏ Юрэ и фэеплъыр мыкӏуэдыным телажьэ дэтхэнэми. Илъэс щэныкъуэ сылэжьа мы школ цӏыкӏуми, и цӏэр зэрызэрихьэр куэду сигу ирихьу-щэ, куэду сыгуфӏэу сыкъыщӏохьэ сэ мы школым. Юрэ куэдрэ къакӏуэт мы къуажэ цӏыкӏум, нэхъыжьхэм я дей къакӏуэт, ныбжьэгъуфӏ иӏэхэт, зэӏущӏэхэти, фӏыуэ зэрылъагъуу, фӏыуэ зэрылъытэу щытахэр. Свет къахуихьт ди лъэпкъ цӏыкӏум. Ди лъэпкъ цӏыкӏум и закъуэкъым зэрыкъэралышхуэу хэлъхьэ ищӏар. Араи псоми сывохъуэхъу, мис а Юрэ хуэдэу, къэвухыу, ди къуажэр, ди къэралыр, ди республикэр вгъэбжьыфӏэу куэдрэ дунейм фытетыну сывохъуэхъу цӏыкӏухэм. Къалмыкъ Юрэ лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏа къапщтэмэ. Нобэ мероприятиер щӏедгъэкӏуэкӏар сабийхэм ятхьэлӏэну тхуея абы лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏамрэ ӏуэхугъуэ иригъэкӏуэкӏамрэ щапхъэ яхуэхъуну, абы тету ирикӏуэну гъащӏэм. Еджапӏэ гъащӏэм гуэх имыӏэу епхащ я къуажэгъу, я лъэпкъэгъу Къалмыкъ Юрэ и щӏэиныр. Фэеплъ зэхыхьэм жыджэру хэтащ Къалмыкъ лъэпкъым щыщхэу Мансур, ӏэдэм, Лейлэ сымэ. Абыхэми нэгъуэщӏу къыхэжаныкӏахэм щӏэныгъэ куу къэзыгъэлъэгъуахэм, еджакӏуэхэр зыгъэхьэзыра егъэджакӏуэхэм я гугъуехьым хуэфащэ фӏыщӏэ тхылъхэр яритащ Хьэбэз цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ къудамэм и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Жылагъуэ организацэхэм, политикэ партхэм куэду ягъэбыдылӏащ гупыкӏ зиӏэу дэӏэпыкъуныгъэкӏэ цӏыхухэм защӏэзыгъэкъуэну хьэзырхэр. Ахэм я ӏуэхухэр псом хуэмыдэу мы иужьрей илъэситӏым куэду траухуэ Украинэм щекӏуэкӏ операцэ хэхам. Апхуэдэу ди сэлэтхэм я ӏыхьлыхэм, я унагъуэхэм зыщӏэзыгъэкъуэну зыхузэфӏэкӏхэр илъэсыщӏэ махуэщӏхэм щыгъуэ КПРФ-м и хэгъуэгу къудамэм и деж щагъэлъэпӏащ, Хэкум и джэ макъ зи фӏэщыгъэцӏэ гупхэм хэтхэу. Апхуэдэу зэӏущӏэм щыӏащ сэлэт анэхэр, шыпхъухэр, къуэшхэр, щхьэгъусэхэр. Республикэм и дэнэ хэгъуэгуми икӏауэ Украинэм щыӏэ ди сэлэтхэм яхуэкӏуэ дэӏэпыкъуныгъэр зы махуи зэпыукъым, жаӏэ Хэкум и джэ макъ гупым хэтхэм. Ар нобэрей ди гъащӏэм гуэпх мыхъун ӏыхьэ хъуащ, пащэ къэпсалъэхэм, сэлэтхэм ядэӏэпыкъу дэтхэнэми ди текӏуэныгъэр къегъэгъунэгъу. Махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу щыгъын хуабэхэр, шхынхэгъэкӏхэр, фронтыр зыхуэныкъуэ нэгъуэщӏ пкъыгъуэ, техникэхэгъэкӏ ӏэмэпсымэ зэхуэхьэсыныр йокӏуэкӏ. Дэӏэпыкъуэгъухэм пыщӏэныгъэ быдэ даӏыгъщ СВО-м щыӏэ щӏалэхэм я унагъуэхэми. Военнэ ӏуэхур, псалъэм папщӏэ, гъащӏэ ӏэщӏагъэу имыӏэми, Хэкур ихъумэну хураджахэм яхэту Украинэм кӏуа щӏалэхэм ящыщщ телевидением ди дэлэжьэгъуу щыта монтажер Темыр Расул куэд мыщӏауэ Суворов и медалыр къыхуагъэфэщащ лӏыгъэ хэлъу фронтым зэрыӏутым папщӏэ. Зэӏущӏэм къыщыпсэлъащ Расул и щхьэгъусэ, ари ди дэлэжьэгъу, Абазэ редакцэм и журналист Темыр Альбинэ. КПРФ-м и хэгъуэгу комитетым и япэ секретарь Буттаев Кемал жиӏэращ мыпхуэдэ гуманитар гупхэр куэду Компартым къызэрекӏуалӏэр, ди Компартым и къалэн нэхъыщхьэу 2075 илъэс лъандэрэ зыхуигъэувыжахэм ящыщщ, жи абы, Новороссием и хэгъуэгухэм ярысхэм ядэӏэпыкъуныр. Апхуэдэ къабзэу Илъэсыщӏэ махуэщӏхэм сэлэт анэхэм дазэрылъыкъуэтыр ядгъэлъэгъун папщӏэ ди хэщӏапӏэм къедгъэблэгъащ. Рагъэблэгъахэм яхэтащ Хьэбэз щыщ Гъуэщокъуэ Мадини. Си щӏалэ цӏыкӏур ипэ махуэ дыдэм щыщӏэдзауэ спецоперацэм хэтщ. Усэ сотх. Къремыхъу зы зауэ, щремыӏэ. Псори мамыр уафэщ дызыхуейр. Анэ нэпсхэм уи псэр ягъэгуӏэу поплъэ уэм хъужыну ди пщэдейм. Къремыхъу зы зауэ, вгъэувыӏэ. Адэ-анэм быныр ирепӏыж. Гъэшхэща, щыкӏахэ, фызэпоӏэ, ярэби ди гъатхэр къыдэфтыж. Вгъэувыӏэ зауэр, жыдывгъыӏэ, иӏэщ сытми нобэ зы ӏэмал. Дышэчащ хэку зауэр дигъэгуӏэу, сахуэ фӏыцӏэм кърихьэкӏт ажал. Зэрыпхъуакӏуэм къигъэнащ лъэужьи, нобикӏ кърухэм ядзыр гъыбзэ макъ. Зауэ гуащӏэм кърихуэкӏ акъужьу къоӏур жыжьэрыуэхэу топ макъ. ӏупщӏэу зэхыбохыр, щӏыр мэкуӏэ, текӏуэныгъэр арат къыщӏэтхьар. Псынщӏэу зыкъэфщӏэжхэ, фызэгурыӏуэ, къуэш укӏ зауэт тыгъэу къытхуащӏар. Къремыхъу зы зауэ, щремыӏэ, тевмыгъакӏуэ шхэщар ди щӏэжьейм. Зауэ угъурсызыр вгъэувыӏэ, Тхьэшхуэ, къытхуэхъумэ ди пщэдейр. Мыпхуэдэ гуманитар дэӏэпыкъуныгъэхэм лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏа цӏыхухэри зэкъуегъэувэ, хьэпшып шхыныгъуэ зэхуэмыдэу ирагъашэхэм нэмыщӏу, сэлэтхэм хурагъэхь фӏэхъус гуапэхэми щӏалэхэм я гур егъэхуабэ, апхуэдэу фронтымрэ тылымрэ я зэрыӏыгъыныгъэм текӏуэныгъэри къегъэгъунэгъу. Къардэн Заремэ, Ламкъуэ Альбинэ, Бостанов Алий сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щӏышылэ мазэр Куэшхьэблэ щыщ Нэмыс ансамблым и къэфакӏуэ ныбжьыщӏэхэмкӏэ гуфӏэгъуэ зыпыщӏа мазэу щытащ. Илъэсыщӏэм и пэщӏэдзэм ахэр хэтащ Урысейм и пашэхэр фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ Гъуазджэм и дунейм жыхуиӏэ урысейпсо фестиваль иным. Абдеж къэфищ къыщагъэлъэгъуати, щыми увыпӏэфӏхэр зыӏэрагъэхьащ. Апхуэдэу текӏуэныгъэхэр къэзыхьу къекӏуэлӏэжа ныбжьыщӏэхэм гуфӏэгъуэкӏэ пежьащ я анэ-адэхэр, я къуажэгъухэр. Си хъыджэбзыр илъэс бжыгъэ куэд хъуакъым, нэхъыбэжрэ кӏуэ яхэтщ, ауэ илъэс фӏэкӏа кӏуакъым. Ауэ пока Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ зы къафэм хэтщ, тыншу къофэф, псори хьэлэмэт. Илъэсым и кӏуэцӏым къицӏыхуар тэрэзщ. Тэрэзу къицӏыхуфа, хэтыфа, зэ Питер кӏуа нэгъабэ, иджы мы гъэм Москва кӏуахэ. Атӏэ, псори зыпэплъа дакъикъэхэр къоблагъэ, псори щым мэхъури театрымрэ киномрэ я актер цӏэрыӏуэ Мамыжь Хьэзрэт ӏуэхугъуэр къызэӏуех. Хьэтиякӏуэм адэкӏэ мафӏэ цӏукӏэ зэщӏэгъэбла алэрыбгъу плъыжьым тету кърагъэблэгъэж ансамблым хэт пщащэ цӏыкӏухэр. Апхуэдэ къабзэу махуэщӏыр Куэшхьэблэ пщыхьэщхьэ уафэм и деж щагъэщӏэрэщӏащ хьэрэкӏытӏэ зэмыфэгъухэмкӏэ. Апхуэдэу гуфӏэгъуэм хэту зэхуэсыпӏэ пэшышхуэм щӏаша гупыр Мэзкуу и деж утыкум зэрита дыдэм хуэдэу захуэпэжри, абдеж щагъэзэщӏа адыгэ къафэ щыгъэу зэхэухуэнар цӏыхухэм я пащхьэ кърахьащ. Сыт хуэдэрей гъуэгуанэ артистым къызэримынэкӏми, псом я нэхъапэу ар пыщӏащ мылъкум, мыбдежми апхуэдэти, Аргун Мурат япэ иту къуажэдэс щӏалэ зыбжанэм я мылъку халъхьащ, Москва нэгъунэ дэлъ гъуэгуанэр ансамблым хэтхэм къызэпачынми, адэ деж щыпсэунми, яшхынми теухуауэ. Нобэ хуабжьу гуфӏэгъуэшхуэ дэлъщ ди къуажэм, зэрыадыгэ лъэпкъыу. Хуабжьу дыгуфӏауэ ди пщащэ цӏыкӏухэр нобэ лыдыжу мы сценэм япэ увыпӏэр Москва международный фестивалым къахьу къызэрыкӏуэжар хуабжьу куэд и уасэ. Тхьэгъэпсэушхуэ бжесӏэну сыхуей, берычэт бесын. Хъыджэбзхэм фестивалым къыщагъэлъэгъуат нэгъуэщӏ къафитӏи, абхъаз къафэрэ пщащэ къафэрэ жоуэ. Ахэми саугъэт зытелъ увыпӏэхэр япэмрэ ещанэмрэ къратащ. Ахэми ӏэгуауэшхуэкӏэ пыкъуэкӏащ. Апхуэдэ къабзэу пшыхьыр ягъэдэхащ ансамблым и гуп нэхъыщӏэм хэтхэм я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэми, къуажэдэс уэрэджыӏэхэми. Апхуэдэу пшыхьым и хьэщӏащ нэгъуэщӏ уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэхэри, иджы дыдэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и артист фӏэщыгъэцӏэр къызрата Пхъэш Азэмэтрэ Али-Бэрдыкъуэ щыщ иджыри нэгъуэщӏ зы уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэр Тхьэкӏумашэ Расулрэ. Къардэн Заремэ, Джанкезов Мурат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъатхэпэм и 20 екӏуэкӏыну Урысей Федерацэм и президентым и хэхыныгъэхэм къагъэсэбэпыну ӏэӏэт тхылъым и теплъэр ягъэнэӏуащ. Кандидатхэм я унэцӏэхэр хьэрыф зэкӏэлъыкӏуэкӏэкӏэ зэкӏэлъыхьауэ итынущ. Дэтхэнэми хухэха хъыбар ӏыхьэр зэхуэдизу гуэшауэ щӏыпӏэ щиӏыгъынущ. ӏэмал имыӏэу тхылъымпӏэ хужьым традзэнущ, ауэ удзыфафэ къызыщӏэуэ пкъы зыщӏэт зыхъумэ иӏэщ. Псори урысыбзэкӏэ тхащ, Ищхьэ хэхакӏуэ комиссым и унафэкӏэ хэгъуэгу щхьэхуэхэу къэралыбзэ хэха зиӏэхэм етӏуанэу я бзэкӏэ зэдзэкӏауэ кӏэщӏэтынущ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фыкъыпэплъэ, зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтыным пытщэжынущ фӏыкӏэ. Все о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Зачем наблюдать за выборами? Гордый дед пришел домой. Я от партии одной в наблюдатели направлен. Бдить за выборами стану, чтоб народ и избиркомы все вершили по закону. Как в шпионских кинолентах. Я в секретного агента деда сразу нарядил и бинокль ему добыл. У меня такое зрение, что любое нарушение я увижу как орел. И к тому же обучение я специальное прошел. По российскому закону мне достаточно смартфона. Знаю я теперь, внучок, на какой нажать значок. Процедуре я обучен, камеру купил покруче. Я, дружок, не пропаду. Общество не подведу. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Дунейм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уафапщэу щытынущ. Хьэуам и щӏыӏагъыр махуэм нэсынущ 2-м, жэщым 7-м. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градусищ, жэщым 2 щӏыӏэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ щӏыӏэр махуэм 3-м нэс 0-м къехынущ, жэщым иӏыгъынущ градусибл щӏыӏэу. Черкесск махуэм 3-м щӏыӏэр къехынущ, жэщым градусиблым тетынущ щӏыӏэр.